Khai le TDM Football News pan ci leuleu ni ei. Zingsang nai 1 le lang a kisui sapengte ah FIFA World Cup 2026 round of 32 Sapeng le Austria tua gen ni na. Sapeng in a goal 3 goal bem a zo. Mikel Oyarzabal in a goal 2 khum, Pedro Porro in a goal 1 khum, Marc Cucurella in a assist nih ngah, tua ciang Alex Baena in a assist khat hi na. Sapeng pen tua puai video a kisuih ma video i bawlna i gen mah bangin Sapeng pen damdam damdam a hoih toto. A beisa August sung a suihna sungah deihzah a lamet za hi pha lo i ci hi napi in tun damdam a Sapeng in a amau i siam nang laklak lak toto. A khe hong khangto semsem suak ve maw. Ina puai khat khit puai khat hoih to semsem. A puai masa pen a Cape Verde tawh kidin. Tua khit cianga a puai nihna zo, a puai thumna zo, tua pen a puai lina zo. Ina puai li a suih khit uh ah goal khat zong pe lai lo maw Sapeng, Sapeng bek tena hin. Sapeng pen i video bawl masak lai-a Sapeng bek bel thangah huai lo lo ka ci ina yang na thangah huai lo zaw dan ina. Banga nunga Uruguay tawh puai et a Uruguay na phi ngenge kai cianga thangah mel lo ka ci in a yang tua dan amau result en kik leng pen tu ciang amau bek in a goal khat zong pe nai vet lo maw. Hi na a bekte uh zong a hoih mahmah, kongpang zong hoih mahmah. Tua kawmkal ah a bekte a huh tuam ding cin i maw hi Rodri, Pedri te pawl in kun le pana in amau bek pen tampi tak khau a zo mahmah i cianga Sapeng bek pen tulai tu ciangcianga goal khat zong a pe nai lo hoih mahmah. Veilam ah Marc Cucurella tulaitak hoih ci taka hoih. Tua ciang a laizang a kimawl gel maw. A laizang a kimawl gel Laporte te pawl maw hoih mahmah lai a kum a tam khit hang ci dan hi na. Amau pen goal khat zong pe nai vet lo i photphot. Tua cianga a Queen le u gel bel tulaitak tua PSG Queen le Vitinha le João Neves a hoih mahmah sam hang. Amau gel in bang bel Portuguese pen Queen le pen a makaih hi napi in a beisa a suihna ciangciang wan leng Pedri te Rodri te za hi zo hi a, banga a team buppi a maw in neu khat sak zo taktak lo. Ina Pedri le Rodri bel tulaitaka hoih pen phial hi ding amau gel pen. Rodri ina bek tawh tua ciang bek la huh tua ciang man bawlung a khe ah limtaka kem hi ciat thei maw. Tua ciang Pedri in pen bawlung a manlang a dam ci dana ama i a tempo maw. Pedri in pen hi si kimawl siam mahmah. Ina taisit lam pai ding maw, thembei kem phot ding maw ci dan a man tua lamsang ama i quality pen hoih ci taka hoih. Tua hi na tua ciangcianga pen Sapeng pen a veilam bang a veilam tawngpan banga a beisa kuma a hoih mahmah Nico Williams bang a pa nai lo hi na. Alex Baena cih pa hi na. Tua pa bel hoih lel maw, tua ciangciang goal zong khum assist zong ngah kiaukiau cinin. A yang Nico Williams te pawl bang hoih mahmah lai. Tuate khong pa zo le bang ci ding ci khong. Tua cianga taklamah Lamine Yamal amah bel tu ciangciang a hoih mahmah hi na. A yang goal zong ngah lian goal le assist bang amah om khol nai lo maw hi na. Tua i cianga hi Barca suih tawh bel themkhat ah amah pen ong Barca za hoih zo taktak nai pha lo hi lai maw. En Barca dan Barca suih lai dan khonga ong hoih mahmah le Sapeng pen tua sang hoih za tham lai ding. Ina tua ciang ba taisin mu ah Mikel Oyarzabal tua pen hi pan bel tun goal li a khum nai tai na. Amah zong damdam damdam a goal hong khum toto ina tua puai zong goal nih khum ina Pedro Porro in goal khat khum mah in tua cianga Sapeng pen kungpang khansit Queen le cini a kungpang tawh bek tawh Queen le tawh tua teng thum hoih mahmah ina taisit lama bel tua sang hoih zaw thei lai ding uh bang hiam cih leh Lamine Yamal te pawl ina deihza a siamna lakkhia zo nai lo hi pan lai cianga tua in tua sang mailamah hong hoih toto zaw lai ding. Sapeng pen tua dan a bat leh Portuguese tawh kimu le zong Sapeng bel ta zaw thei maw hin. A yang amau tinci le tinci kimu le bel gen thei om lo. A beisa kisuina zong Portugal in zo ci danin ah tua khit ciang pintit khong tawh kimu to le ci danin muhnop to mahmah ding mah hi na. Sapeng pen bang ciang tung zo ding. Amau pen World Cup kipan ma World Cup a khatna ngah ding a sen ciaptehna khatna a om in tun pintit in a kheng to ei cianga. Hi na amau tegel amau osu lam amau i suihna lam a lampi lam a totna uh en leng pan mun khat teitei a kimu thei ding uh hi na. A kah suaksuak uh le mah hin mun khat a kimu ding tua cianga kua zaw hoih zaw ding a kimu ciang zo ding a, a kah suak zo ding uh hiam cih tua Sapeng tena tua zingsanga kisuihna ah Austria pen goal 3 goal bem a zo. Austria in pen bangmah Sapeng khaktan zawh nang bangmah hi zo lo. Ina Sapeng pen hoih mahmah hi cih tua Sapeng le Austria le te suihkhinna Sapeng goal 3 Austria goal bem tua a gen in i le lungdam i le.